Bago pa malumoy. Pre. Bago pa malumoy su pata. Natumba ako duman. Bakit na kayo, padi, oh? Ay, dai, dai. Okay na ito. Okay na ako, padi. Ay. Ramon, magparakaon. Uy, lucky me. Pare! Chicken. Pare! Ah? Pare, naga! Tama pa si Padi. Pare, damo na. Damo na. Ay, tambay lamang ako dito sa imo. Sulong na magsarong. Sulong ka? Sulong sarong, pare. Iyo. Naghahain nga, pare? Nagralaom. May mga trabaho. Sa iba, yara, puro pararasya sinda. Ano nga? Sinda? Ta nag-init na baga, magayon ang panahon. Oo. Saan yun naman ako niya? Mapa-SM. Mapa-SM? May patinda eh. Wala. Hindi pa din, pangay ako na mamahaw. Hindi mo lamang pitangro. Wala ka pa namahaw? Ay, pa din. Pait ka na lang. Di ka mapalit sakob. Dawa na yung sakob, tangron mo sana ako. Basog na ako ka. Hindi man ta. Kung pagtangro ako sa imo, inubos mo ini. Hindi ba, pasiguro ba kita? Hindi pa lang makakamahaw. Dahil kung muya mo, may maluto pa niya na diit, asaya na. Pero ano sila, dahil kakain magkuwata. Sa kuya lang, ham? Dahil ka man pa. Kinuha ta ka pang padiyong. Dahil, bako man andyan pa rin, kita magpalit kita, pero sa pagkaon, bako. Oh, ganun niya kanyahan pa lang kita. Oo. Sarap mo sa kaining Lucky Me Chicken na may bunay. Oo, ragon pala na, no? Lucky Me may bunay. Yung alay. Dahil ka pa pala mahaw. Dahil po, tapig pa, ano ko kaya? Dahil pa, taod-taod ko pa ta. Oto kaya, dahil pa kaya. Dahil pa kaya, oh. Bago pa malumoy. Wala. Bago pa malumoy sa pata. Natumba ako duman. Bakit na kayo pa niyo? Ay, dai, dai. Okay na ito. Okay na ako, padi. Dai, baka na kita kayo ni padi. Sarang, panabaon ta ka baga. Toto, tabuan mo kang pata. Tubig na sa sako, padi. Dai, padi, dai. Saan mo na ni padi? Dai, dai na, dai na, padi. Mo, Pati ining bunay kong tara na, ano, ika, saan mo na? Dai na, padi. Ika. Umbaon mo ito, padi. Pirang kilo, padi? 7. 7 kilo? 7 kilo. Na para dito yung kamo sa Indo? Dai naman yan. Kami mga bisita, pagkataon. Bura. Padawa mga duwang dara sa napalisay mo na yung Lucky Me padi, oh. Ikaw ba? Ikaw, may bunay pa dito. Hindi, hindi, sige, padi. Tao, nadisturbo ko lang sa pagkaon. Tao naman na, padi. Tagto na kitang istorya. Pagkaubos na. Pagkakaon mo na may maluto pa, oh. Eh, so, parting kukod sa sakuya, padi. So, sa Tinada ko nga nito, padi, sa kukod. Pigsipir. Ito? Oo, pigsipir ito, padi. Dito ulit lang sa may, ano, parte ulit eh. Ay, hindi, may nakataga, may nakapangaran na duman. May pangaran na? Iya. Para. Aw, ito? Oo. Mga pitong pidaso man ito, ki iya. Kakuya, sudig, di ba, sa pinakapurok? Oo. Malaman-laman. Oo, itong, oo, dakulang pildang. Ano naman sa kuya, parte? Hindi ka man kabali pa, di. Kasi laki ni nga, ano, kabali, bura sa Di, tawag na nga, nga. Aray. O, ikaw na pala, malipot, ah. Hindi na pa din. Sa'yo mo na sa pa din. Ang yaon duman pa, aram mo pa din pata? Oo. Pataragalan. Pataragalan? Ano man ikaw? Tagalog, pare! Muya mo man magpatagalan man? Pataragalan? Lalaki may salbo. Kaya, pata.